كرشل كوشتعني تقلي ستركتوري بالخوش تلم بدك بيوسن ستينج مشنشور بيوس شبوتش ناخ جرانات قوسين خلا اليازدو انترفاكس اجنتلو تلا تردينرش بينا زورب نشكح تيرت ارش يوخ بو اشي تغيور فورشيرشتل بخيتايف ابو بكر ومعرف جليل كرشل كوشتع بوسخليو اي انسيدنت تلمش بيشخينح автомобиль ستينير كيختش جايت اج بوليس خوي بولج اغور يقوتر كلاستين قيل بولغورتنير اش شنزولم خوچون مشنت احاك بلج نيتخوشن مشنچور گيرز ديت بلج بوليس خوين باي ديزنا اش يازدو خاميرسشكا Отёкан амқачна Европе авеяхчу нохче блогерн Абдурахматов Тумсон динчт элатарх голлык листиндели швед хон қиле ал. Блогер ошне телеграм-канале Шабинч хамц даянч қила медицинан экспертизну тежадина телет Мамаев Руслан Цюнде Хошапяева Эльмира қиетам чуахилла шегер дэлчун жөпе озо иш юэл. Карбоч дечкен батта қил хош бозөтүрбу шашбин сацам. Абдурахманов сбахарях прокурору меллахара итшоханиях كيلرن تاتون ديق شخوچون برشو دلا تعزرميل كيد خلترلو الخيت بلوجرن دوقش ديقان شاريزو دايانج процесн بوخ تمسوس دك دويت چيلان بيتقي يل холштينا شويتسيرچ يوليغا алахдир Абдурахманам телатар Нохчи чучу зудри белхде божий чул дех до алхиестина дюнен югарч аудит консалтинг файн экспертиза компаниян экспертш бенч талми зиршца догуш юк ирч статистикан махкарч вахар хочу ел саатя 6 минутя беш бубол хазудаш ахюк вор саатя 3 минутя цхан кварталя белх бар саатхул бух аналитикш эксперти жамашца доқч деган өрсечва бюрчнах зударшчул алсам белшбо зударшчул кезик ахюкчу мор يعني спелцаш нохчи божри қеечи мехкшках белш беч божрел тяхбо